ahpw kakehlakahki Kokiolo dene wia souleng mwahu. E kin patohwan nantihong loalenohng ahmw kapakap oh peki rehn Kauno pwe en kak sewese. Eri serio pwuhnkihla me rahn koaros ni ansou me e pahn kin kohla peki rehn ah pahpao, e pahn kin ale panowo oh ih patohla nan ah tungoal paro, poaridi oh kapakap. Oh kin peki, Maing Sises, komw sewese ie pwe I men iangehr warangki pwaisikel kau. Dene ehu ansou, ahpw pwurasang mwohn sukuhl, patohdo lel rehn ah pahpao, oh I ngilen koapworopwor, kehlailkihong ah pahpao, Ih, ih rahno met. Ih rahn me Sises pahn ketikihong ie warail pwaisikelo me. Ahl e nda, pwekida? E saik sapeng, a dene doulongala nan ah tungoal paro. Eri ohlo pwakihala pwe en kak salongala dahme serio nohn ngilen kehlailki koapworopwor me rahno Krais pahn ketikihong warail pwaisikelo. Dene ni ansou me kapangala salongala ni wenihmwo pwehn rong dahme serio pahn patohwan, a iet me serio patohwan, Maing Sises, iei rahno met me ke pahn ketikihdo warail pwaisikelo. Oh ma soh, I en kapwurehla ahmw nohno mwohn sarawi, soh douluhl. Dene ansou ohlo sikenlongala wenihmwo, I en kadehde dahme serio. Sikenlongala ihmwo, sansal Meri Sarawi oh patohier pohn ah tungoal tehpel. A ih me pakpak, ma Sises sohte pahn mweidohng warail pwaisikelo, e sohte pahn kapwurehla sansal sarawi oh imwen sarawi. I pahn patohwan ih met, kamanaman kitail nek sapwellimanki Kauno. Kumwail mwahngih kesempwal en kapakap, maing ko. Dene uhdahn I pahn ese dahme I pahn sakarkihda peki. Ma I pahn peki rousis ieu, I de pakasik me sehd ieu pahn iang. Uhdahn I pahn peki rousis. Pohl mahsanih, pwe ni ansou me I luwet, a ih ansou me I kehlail. Kitail anahne sapwellimanki tungoalenki koapworopwor. Ansou me I luwet, a kehlail en mie ni palingehn. Sapwellimatail ketido patohdo rahnwet, I men kamehlelehiong pwe konsoi kumwail kan me ketiket patopato pohn peht, sohte ketido patohdohng kamwahwihala soumwahu. Mehn wai kin patohwan moral support. A ih me sohte ketikihdo patohwan koapworopwor en mie. Kumwail en kak iang kid kamehlele me kitail koaros uhdahn pahn peki rehn Kauno pwehn ketin ketikihdohng kitail popohl nsenamwahu. Atail koapworopwor iei rehn Kauno. Ni ansou me kitail kin patohwan iang usaseli, lohkseli mahsen pwukat, kitail kolkolohki mahsen en koapworopwor en Kauno. Kitail wia, patohwan wai re patohwan, we are but vessels. Kitail dipwisoun doadoahk kan. At patohdo rahnwet, se patohwan idando kupwuren Koht. Kumwail en kak kamehlele me koapworopwor mie. Mwahula, e patopato ketiket nan limmen Koht. Dahme se pahn iang patohwan kumwail rahnwet, se pahn iang poaridi peki nin duwen Pwuhk Sarawi ah kadehde. Kapakap en pwihn ieu me pwoson, e me manaman. Kitail ketikihdo pwe kitail en iang patohwan irail, iang poaridi sakarada kupwuren Kauno, en ketikihong irail maiau, popohl. A ih me Pohl ketin mahsanihki, pwe ni ansou me I luwet, a ih ansou me I kehlail. Pwe kumwail mwahngih, dene ni ansou me kehlail aramas kin ih, a kitail kin engalahng ahng ieu me pohnangin kitail, iei kalahngan en Koht. Ansou me paliwaratail kin luwetala, a palingehn kin kehlailla pwe kitail kin tamanda peki sakarada Koht en ketikihdo ehu kalahngan me lapasang dahme paliwaratail ahnda, de kehlail war. Kalahngan en Kauno pwehki kamehlele pohn, oh I pil men iang koasoia lohki rahnwet me kumwail me iasada. Kumwail tungoalenki ansou mwahu en kak sakarada anihla. Peki pahn kupwure en ketikihong kumwail popohl, marain, en kin kak ahng kupwure kan me kin pwarada. Kumwail mwahngih, Pwuhk Sarawi kadehde nan Ecclesiastes me ansou a iei sapwellimen Koht. Audepe kan me kin pwarada, a kitail anahne marainki ahngodo, kasamwohdo, en kin pweida. Lakapw pali, kitail pahn uhd patoh nan peht kan. Kitail kak uhd tungoalenkihda luhmwuhn soumwahu. Irail kan me patopato nan peht, kak uhd patoh lakapw pali, pwehn pwarada kitail, iang kitail poaridi peki sapwellimen Kauno. Kalahngan. E kin welwelial, e kin kihkihwei kupwuren Kauno ong me pid soumwahu oh kehlail. Kahrehda rahnwet I kamehlele me atail patohwan, de atail pwarodo, kitail pwarodo pwehn ketikihong irail, patohwanohng irail koapworopwor, pwehn kak iang koapworopworki me Ngehnen Koht e kin ket nin duwen ah sansal nan Pwuhk Sarawi, wasa riemen de silimen kin ehupene mwahu. Kidalap wet, ngehi me nohn kamehlele. Kidalapen ngehn ieu ieiang kitail wasa. Ngehnen Koht nin duwen ah sansalehng kitail, mie sapwellime tohnleng kei me kin mie. Ma kumwail pahn pwurala pahn nan Aiseia, dene emen aramas silepe, tohnleng silimen keieu malaulau. Kitail en kak kamehlele me ni atail patohwanda kidalapen silepe kan, re pahn ketin koarosenehda kakehlaka irail kan me patohwan. Kahrehda I men pwurehng kadehde patohwan, Pohl koasoia, pwe ni ansou me I luwet, a iei ansou me I kehl. Nan atail kin luwetedi en war, kitail en iang Pohl pil koasoia nin duwen ah kadehde nan Pilipai 4, me mahsanih, I kakohng mehkoaros sang ni manamano me Krais ketikihong. Atail tungoal pwosonda, kehlailda, en sang ni manamanen Krais. Atail pwoson kamehlele me ih me ketin sapwellimaniki kalahngan. A I men patohwan wiahki ahi tungoal sawas en ansou kiset, I peki soun sawas Ngehn Sarawi en kak ketin koasoanehdi, koasoanehdi mahsen wet, pwehn wia sawas de kaweid me kak ong Kauno en kapaiada kitail. Kaping oh wahu ong kitail Koht pwehki atail kaweid, mahsen, kitail kaping ong Wahnpoaron David, me pousehla mahsen. Kitail ehupene nan Melkahka nempe 10, a mwurin I pahn kihong kitail kohla. Ansoun meirong, ehupene nan Melkahka nempe 166. senior pastor ko, senior pastor en Ina, senior pastor en Bella, senior pastor en Dementia, oh senior pastor en Mount. Iei patohwan senior pastor ko, pwehki ih mwomwohdiso ko, iang senior pastor ko, pas pahn kupwuromwail. Patohwan kamehlele sang ni mahsen, sansalehr, se pil iang utung oh kadehde ni duwen dahme mie. Se kapingki pwehki mwein ketin mweidohng ansou mwahu, sen ketido patohdo rehmwail, sen kak patikihong kumwail kupwuren Kauno oh kitail souleng kin kamehlele Kauno. Kalahngan en kumwail pwehki kumwail ketin mweidohng kiht ansou. Ih me I patohwan welienkihdi koaros, senior pastor ko, wahnpoaron ko, sounpadahk ko, pelierail, patehng tohn mwomwohdiso, mwomwohdiso pahieu, Kepihlahng, Kehleng, Soleiso, oh se pahn patohwanki peki mahk wasa kan me sohte itar nan aht patohwan weliandi sapwellimatail miniminpene en mwomwohdiso kan nan Pohnpei, a kumwail ketin kupwure sokoaio, kumwail en kak kupwurehla oh sewese Kauno en kak kupwure kitail koaros. Kalahngan en kumwail koaros, ni uwen ni mwotomwot, me I kak welienkihdi irail ko, mehlel kaping ong irail wahnpoaron kasalehda mahsen mwahu, wahnpoaron me pil loulou mwahu, oh sounpadahk me pil wia program ong kitail. Kalahngan en kumwail silimen, oh kalahngan en kumwail koaros, mwomwohdiso en Kepihlahng, Kehleng, Soleiso, oh mwomwohdiso. Kauno en ketin kupwuramwahwih kumwail oh ketin kapaiada kumwail. Pwe manokehla Kauno en ketin kupwure kumwail kapw me luhmwuhmw, oh soanamwahu popohl en Kauno en kak ketiket patopato rehmwail sang rahnwet oh pil pahn kohkohla. Eri, ih uwen tikitik me I kak welienkihdi irail ko oh patohwan. Kalahngan. Soh. Mie ieu.